sige ra jud taglaban sa kong kinabuhi an. Sige ana po tag-ingno nila nga laban lang jud. Kaya sa kinsa jud atong kalaban? Kaya bisag asa ta mo adto or unsa atong buhaton mo ingon man jud ang mga tao nga laban lang jud, laban lang. Pero maglibog ta, kinsa man jud atong kalaban?